Papa, ganyan picture, kay Bigan si Papa, kanamiss na sa namon. Na-miss naman. Sabi kay kami nag-alaga, tapos si Gold kwaon nang sa ni Lola, tapos wala na ganit sa muna, kabala si Papa, ngaging kwa siya mo, tapos uli lang nabalaan ni Papa. Di gahibi ka man nga wala man ang mamangod sa sininga Paskwa kag palabuton nga New Year. Oo. Ano ang imong nabatyagan? Sakit man kay Manghod ko, wala. Kay kami lang nga celebrate pero Manghod ko to yado, ano man talaga masyado sa mga sad, kay hindi kami buo nga pamilya. Kaya nag-best ko man sa muna, best ko man ang among kadungulan sa muna. Sa aga, si Mama, ginapaano, wala si Papa, ginabala, nga sa noo ko na naman pa, ng Manghod ko. Amo nag-kiss, aga kasad, man kami tanan, kay wala, hindi kompleto, hindi buo among pamilya, Pasko, nga daan. Tani nga ilagaan nila per may Manghod ko, kag hindi agad tani pag pabayaan ako Manghod sa ano, delikado, nga daan sa bunga panahon. Ate, may hatag kami nga Paskwa sa inyo. Ay palangga, ano yung pangalan? Kamo duwa? Pagotod, Magutod, okay. Gabi na, ari ka mo di gaano ka mo di sa May City. baligya, Baligya sa ano? turotot, Turutot, okay. para mga ano, makakaon na. Kakaon ka mo. Iti kamusta sa inyo nga libot-libot? Kamusta? Okay man. Kamusta ang baligya yung sa Turutot? Okay man. Oo, ti subong do. Amo ning sulod danyo sa Turutot? Di wala na unod na ubos? Okay. Mga ano oras baka budi kay ina palangga ari di sa city? Mga alas 4, Alas 4 sang hapon na sa subong. Okay, mga ano oras na ubos inyo nga Turutot? pang ano, Magulang. Magulang gid? Okay. Oo, kay sino na Turutot inyo gid? Ay Mama, Ay mama nyo? Ay, may mama nyo daw. Okay. Taga diyan ka mo palangga? San Juan. Taga San Juan mo, no? Okay. Ti subong taon na ka mo? Ano? Wala pa. Okay. Sa subong New Year kag Paskwa, anong inyong handom, inyong wish? Ginapala niyo sa Paskwa, ha? Makabuli kami kay Mama ka makatapos ng Imo Ikaw? part, ano imo ya wish ya? Ha? Makasilip. Mga cellphone ka? Cellphone ka? Okay, wala na problema pa. Ikaw pa lang ka, eskwela ka pa? Ano na imo nga grade? 7. Grade 7, hindi ka eskwela? Tansa. Sa Tanza. Tapos si Parehas ba lang? Manghod ka mo. Dating ko sila. Tanza Bonifacio. Okay. Wait, wala pa ka muna pangita ni ano no. Lagyan palibot kami ganit Mama para magdasig o sa Obos. Ahay, okay. Si mama nyo, how din? Tapos sa Suwan. Nagapwesto man siya. Sa Turutod. Ahay, kamayo. Okay, palangga. Tawag sinin. Anong handa ninyo subong kay New Year? Wala pa kami kabalo, gamay malang guro. Kaya nagbakal ginas Mama sa super na kumpra kami. Ang binta katurot ka maging kumpra nang para Ay, okay. makashare man kami gamay nga food sa mga iban. Ahay, tika namin din. Oh, kukuha pa sa iyo palangga. Isang saan pa ka muli nag-start sa baligya sa Turutod? Sa ano malang December 26. December 26. Asa subong na nga 31. Sige, sige. Ahay, okay. O podged ka mo sang imong manghod? Ahay. Ti wala man ka mo diri na kulbaan nga basi ano ka mo diri kay kadulom? Wala. May kagamay pa sa inyo? Wala man. Ahay, desidido gid ka mo ya magbaligya sa Turutod. Ahay, kapisan sa inyo. Ikaw, ano ang hando mo sa kabuhi mo? Ha? Ano yung sa Manila? Hando mo ang Gusto mo mag ano pulis? Gusto mo mag-doktor, gusto mo magpare, magpulis ka. Hando mo magpulis, ano ang una mo na himuon kung manging pulis ka? Training. Training. Luwa sa training, ano pagit, anong gusto mo nga handom nga makapublik sa tao? Kung Pagpiso ng mga kawatan. ano pagit? Tapos, i-save ang mga tao. Amo nang handom mo sa kabuhi mo nga manging pulis ka. Paano kung hindi ka magpulis? Iban pagit nga trabaho ang gusto mo. Anong gusto mo nga iba pagit nga obra? Ang ano, panay sa patos. Ha? Panay sa patos. Panay isang sapatos. Kabalo ko na magtay isang sapatos. Hindi ko gawa. Pero gusto mo git nga ano trabaho ang obra ni tatay mo? Panay sa patos. Na panay sapatos.
dugay ka na nga nag-practice sa tayo isang sapatos. Hindi ka tulong kung tatay mo. Wala ko na sana pero wala lang daw. Kitanaw ka, kaya kuha ka sa idea. Ano ba kitang ang pinakadako nga handong sa kabuhi mo? Ano ba kitang pinakadako nga handong mo? Wala na? Wala ka na sa dako nga handong na gusto mo nga makapulig sa imong pamilya, sa kay nanay, kay tatay mo? Ano ang handong mo sa kay nanay, kay tatay mo? Sa pinakadako? Amol. Muna gusto mo magpulis, kamag magpanahi sa sapatos. Ikaw pa lang ka, ano yung mga Gusto handle ko niya? doktor. O doktor ka gid? Ahay. Okay. Para Gusto ano? ko para kung may sakit sila yung mama at papa, mapulong ko sila. Economic din. Gusto ko din magbuli kay mama sa negosyo nila, mga turutot, kag-rapper, para hindi sila mabulayan. Gusto ko man magbuli na mabantay sa manghod ko para si mama makapahuway man pila kadlaw. Pila ka mo magutot? 7, Ika pila ka? 4. Ika-apat. Ang magulang, ano ila trabaho subong? Ang panganay naman niya gobra sa super. Tapos ang ikaduwa gabulig kay mama. Ano ba yung super? Ang pang-akot malangkag pang tudtod alang pa. Ang ikaduwa mo Gabulig kay mama pang obra rapper kag gabulig na sa baligya para makabakal kami sa mga pagkaon na. Ang ikatlo, Si kuya wala pa wala pa na kay parehos malang kami na mo grade tapos nga nag-untag si kuya mo. wala sa nagunta tagbalik sa kaya abis ang grade 4 sa wala dadaan si mama ara sa Manila tapos si papa lang natinder sa mo hindi mong katinder si papa kami ginalagaan mo sanda tapos wala sa grasulad sa skulahan nagalig ko yan mo amo na nagtigim pabalik sa ni mamya Okay. Ikapila gani? 4 Ika-apat. Ang ikalima, amo yun siya. hindi may harap pagit sa Carles Sa Carles. Ano ang inyong pansini kay malayo ka mo sa inyong kautot? gusto mo sa ganin namon kaon kay lola kay ang baldan ni lola sang una ang balya nga olmol lang ko nila tapos pa ibalik Manila pero sa subong wala magyapon na balik ang balga ni mama kaan sa kono library para makuha na to sa namon sa Carles Ano natabo sa mangod mo? wala pa malasa ni lola ang balya ko no ibalik yung malang ko pero wala man tapos siya ko subong gapaspila sa mga Pero sa dinasa na punyagan, wala pa kakabalogan saan gamay pa sa ganito kuha na din sa kay mama? Di ba na mga man siguro mga 5 years old. Then na kami nasa San Juan, sa una gampang kami na. Ang maganda mo kita ko, naman ni Papa, ganyan picture, kay Bigyan si Papa ka namin sa sanamon. Namiss naman. Ano kit ka kuan nga namiss mo kita mo? Kaya namin kay kami nag-alaga, tapos siguro kwaon ng San ni Lola, tapos wala na ganit sa una, kabala si Papa, ngaging kwa siya mo, tapos uli lang nabalaan ni Papa. Take gahibi ka man nga wala man ang mangod sa sininga Pasko kag palabuton nga New Year. Ano ang naimong nabatyagan? Sakit man kay manghod ko wala. Kay kami lang nga celebrate pero manghod ko to yado man pala daw masyado sa mga sad kay hindi kami buo nga pamilya. Pero sa sininga matiningon dumihibi ka na. Nga Kay nag-best ko man sa mga best ko man nga mo kadungulan sa muna. Di amo ni nga na mismo gud ang imo manghod. Amo man si papa mo gahibi sa nga nagatanaw sang litrato sang imo nga manghod. Si mama mo ya, ano ang reaksyon niya nga wala si niya nga pabata? Kung pisaga si mama ginapano wala si papa ginabala niya nga sa noo ko na naman pa ng manghod ko. Amo nag-pisaga kasad man kami tanan kay wala hindi kompleto hindi po ko amon pamilya Pasko nga daan. Sa subong New Year, ano ang mapalabot mo nga mensahe sa kay lola mo pag sa imo manghod? Tani nga ilagaan na per may manghod ko kag hindi agad tani pag pabayaan ako manghod sa ang delikado ang daan sa mga panahon. Ano pagit? Mo lang. At
ate, may hatag kami nga Pasko sa inyo. Ano ang mahambal mo sa gamay nga Pasko? Imo nga pasalamat sa kay Jun Kapulot. Thank you, kay sa ginatag ko sa mga Pasko. Oo, tapos kumana na. Okay, naman. Ari to. Bye. Happy New Year! Yan. Thank you. Okay, ate. Bye. Happy New Year! Yan. Thank you. Okay, ate.